sedikit pembahasan tentang birrul walidain, karena memang harus diingatkan, karena saat ini sudah marak, ya, sudah menyebar anak-anak yang durhaka terhadap kedua orang tua. Sudah dianggap bukan dosa, dianggap sepele, ya, padahal itu dosa besar. Durhaka kepada orang tua adalah dosa besar. Maka ditekankan khususnya kepada anak-anak santri, ya, kalian harus betul-betul berbakti, menghormati, memuliakan orang tua kalian, muliakan mereka, ya, jangan sampai meremehkan, apalagi menyakiti hati mereka, jangan, karena sangat berbahaya, sangat dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jamaah sekalian, diharapkan kepada para jamaah yang megang HP, ya, itu agar mengikuti kajian kitab Ihya Ulumuddin guru kita Al Habib Abdurrahman bin Fuqih radhiyallahu anhu, ya. Channelnya adalah Wali Songo, channelnya Musalla Wali Songo, buka Musalla Wali Songo kayak pangaosan Ihya Ulumuddin juz 1 masih awal. Jadi kepada seluruh jamaah yang punya HP supaya dibuka, gara kitabna Ihya ngaduh buka juz hiji, engke diuningakeun juz 1 halaman saanu, ya, kata jamaah isi pamegat supados langkung-langkung barokahnya. Itu orang di bumi setel dangukeun ku murang kali urang, dangukeun ku bojo urang, sok senang ngadangukeun penjelasan agama anu mudah-mudahan sing janten panyaang ati urang sadayana, ya. Dan dina YouTube atau nabi dina channelna nyaeta Musalla Wali Songo, mantana aina nuju ngadres kitab Ihya Ulumuddin juz kahiji, nya. Jadi kasana ibu-ibu daripada ngobrol atau para ruguh nonton wae sinetron, nya, can tobat wae. Tah mendingkeun eta aina mah, nya, buka tah YouTube channel Wali Songo, ya, kajian kitab Ihya Ulumuddin juz 1, ya. Usahakan, beliau sekarang mengajar kitab Ihya, nya. Mudah-mudahan orang nambih ilmu, nambih barokah. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya yang masih berurusan dengan birrul walidain, ya, disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Irsyadul Ibad halaman 94. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa Tabrani an Jabirin qala kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam At-Tabrani meriwayatkan dari Sayyidina Jabir, berkata Sayyidina Jabir, kharaja alaina Rasulullah SAW, telah keluar kepada kami semua baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu mujtami'un, kami para sahabat sedang berkumpul. Jadi suatu hari para sahabat sedang berkumpul, lalu datang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka bersabda Rasulullah SAW, ya ma'asyaral muslimin, wahai golongan kumpulan orang-orang muslim, ittaqullah, kata Rasulullah SAW, ittaqullah, kalian harus betul-betul bertakwa kepada, ini wasiat siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga kita kepada anak-anak kita, nak, ittaqillah, kamu harus bertakwa, wahai anak-anakku, ittaqullah. Itu jadi wasiat yang diwasiatkan oleh Rasulullah SAW kepada seorang sahabatnya, ittaqullah. Begitu juga kita kepada anak-anak santri, ya, kepada teman-teman kita saling mengingatkan, ittaqullah, bertakwalah kalian kepada Allah. Ini, ya, yang ditekankan, yang diingatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap murid-murid beliau, yaitu para sahabat Nabi dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasilu arhamakum, yang kedua Nabi menekankan, mengingatkan, berwasiat kepada mereka para sahabat, wasilu, dan sambunglah oleh kalian arhamakum, akan rahim kalian, kerabat kalian, sambungkan silaturahmi. Saudara-saudara kalian dengan saudara kalian, sambungkan silaturahmi. Artinya jangan sampai memutuskan hubungan silaturahmi. Ini amanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu laisa min thawabin asra min silatirrahim. Karena sesungguhnya kelakuan tidak ada
dari pahala, suatu pahala yang lebih cepat Allah berikan pahalanya daripada silaturahmi. Jadi silaturahmi itu pahalanya oleh Allah dicepatkan, disegerakan di dunia sebelum kelak di akhirat. Wa iyyakum wal baghya, hati-hati kalian dari perbuatan zalim. Hati-hati, jangan berbuat zalim kepada orang, jangan berbuat zalim kepada makhluk. Hati-hati. Iyyakum wal baghya, kata Rasulullah SAW. Kenapa? Fa innahu laisa min uqubatin asra min uqubati baghyin. Tidak ada suatu siksaan adalah yang lebih cepat daripada siksaan kezaliman. Orang yang berbuat zalim ya dengan sesama makhluk, hati-hati. Sebelum dia mati, sebelum dia meninggalkan dunia ini, dia akan mendapatkan azab dari Allah Subhanahu wa taala. Di antara azab yang paling cepat diturunkan oleh Allah adalah siksaan karena perbuatan kezaliman. Hati-hati ya, hati-hati. Jangan sampai kita berbuat zalim, berbuat keburukan kepada sama makhluk Allah Subhanahu wa taala, kepada makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ya. Fa innahu laisa min uqubatin asra min uqubati baghyin. Maka semuanya kelakuan tidak dari satu siksaan adalah yang lebih cepat daripada siksaan perbuatan kezaliman. Kadek tong zalim ka pamajikan, kadek tong zalim ka salaki, kadek tong zalim ka anak, kadek tong zalim ka indung bapa. Jaga tong zalim ka tetangga, tong zalim ka dulur, ulah zalim. Jangan berani-berani berbuat zalim. Kemudian Rasulullah SAW mengingatkan, wa iyyakum wa uquqal walidain. Hati-hati kalian, jaga oleh kalian, hati-hati kalian dari perbuatan durhaka terhadap kedua orang tua. Ini Nabi nih ya yang mengingatkan kita, karena Nabi tahu, Nabi sangat tahu nanti di akhir zaman tidak sedikit anak-anak yang durhaka terhadap kedua orang tuanya. Sangat sulit ya. Lihat orang anak yang berbakti sama orang tua ini zaman akhir zaman sangat sulit. Oleh karenanya diingatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang yang suka ngaji belum bisa birrul walidain. Yang sudah mondok puluhan tahun kadang-kadang masih belum bisa birrul walidain. Ya, diingatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masih udah pulang mondok masih uququl walidain. Padahal didikan pesantren itu untuk supaya anak ini menjadi anak yang baik. Ya, tapi jangan menyalahkan pesantren. Koreksi diri kita. Kunaon budak urang pada gongga urang. Beureun urangna pada gongga kolot urang. Kitu we. Keur kolotna mah gitu. Ya. Lamun aya nu budak urang pada gongga urang tong wakan nyalahkeun saha? Budak urang salahkeun saha? Urangna. Nah, eta budak nyanyilkeun hate kuring. Ingat we urang isi urang baheula di dunia, baheula keur aya kolot, urang kungsi nganyerikeun hate kolot, can tobat, can minta hampura ka kolot, dikontanan ku Allah. Tungtungna anak-anakna nganyerikeun hate keur nu jadi kolotna. Nah, hati-hati ya. Maka hati-hati. Wa iyyakum wa uquqal walidain. Ya, hati-hati kalian dari perbuatan durhaka terhadap kedua orang. Nanti anak-anak santri hati-hati ya, kalian nyantren itu ya supaya bisa berbakti, berbuat baik, menghormati, memuliakan kedua orang tua kalian. Jangan mereka sakiti, jangan. Kenapa? Fa inna rihal jannati, karena sesungguhnya wanginya surga. Wangi surga ini wangi ya, sangat wangi, sangat wangi. Tidak ada wewangian seperti wewangian surga, tidak ada. Yujadu adalah bisa didapatkan itu wanginya surga min masirati alfi amin, dari jarak 1000 tahun. Andai kata ada seorang dia akan masuk ke surganya Allah dalam jarak 1000 tahun lagi, ini jaraknya. Kalau ditempuh 1000 tahun tercium wanginya surga dalam jarak 1000 tahun. Tetanggung 1000 tuhnya kadenya ya jamaah sararea sing sae ka sepuh, sing sae ka sepuh, ibu-ibu nu garaduh kene sepuh, nu araya kene ibu rama, sok sing sae ka sepuh. Teu manfaat ngaji urang. Moal bisa asup berkah ilmu kana hate urang, mun urang ngajadikeun hate kolot. Moal bisa.
teu manfaat ngajina. Lamun urang gawe ngan ngajarikeun hate kolot. Justru urang ngaji teh ngara bisa hade ka kolot. Urang ngaji teh ngara bisa birrul waliden. Lain keur ngajarikeun hate kolot ngaji teh. Justru keur ngarobah hate, ngarobah kalakuan, ngubaran hate urang supaya urang jadi hamba-hamba Allah anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu. Nu mana anu dimuliakeun ku Allah? Di antarana anu hade ka kolot yang baik terhadap kedua orang tua. Karena sesungguhnya wanginya surga bisa didapatkan dari jarak 1000 tahun. Kemudian Rasulullah SAW memberi ancaman. Wallahi, Nabi sumpah. Wallahi, demi Allah, kata Nabi. Ini Nabi yang sumpah. Ucapan Nabi tanpa sumpah pun pasti akan terjadi. Apalagi ini ucapan dikuatkan dengan sumpah. Wallahi, demi Allah, kata Nabi. Demi Allah. Ya, demi Allah, la yajiduha akun, tidak akan mendapatkan wanginya surga orang yang durhaka kepada orang tua. Adek, tong pedah jadi ajengan, bisa ngaji, tuluy ngahina kakolot tuh bisa ngaji, kade, ya, justru orang nu barok bisa ngaraji, nusok ngaraji, sing leuwih hade, kakolot urang, tibatan urang memeh ngaji. Ya, ulah jadi ngahinakeun kolot gara-gara gesok ngaji teh ulah. Justru urang ngaji teh ngarah bisa hade kanu jadi indung bapak urang. Itu supaya urang lebih berbakti, lebih betul-betul menghormati, memuliakan orang tua. Wallahi la yajidu akun, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah, tidak akan mendapatkan wanginya surga orang yang durhaka kepada orang tua. Komo asupna seungitna ge teu kabagehan. Komo naon asup harus akhirnya. Kemudian wala qati'u rahmin, dan tidak akan mendapatkan wanginya surga orang yang memutuskan silaturahmi. Hati-hati kadenya urang sok ngaji kade tong aya megatkeun silaturahmi. Justru urang ngaji teh untuk memperkuat silaturahmi, lain megatkeun silaturahmi. Lain ayeuna geus ngaji teh kalakah jadi pasea jeung dulur, jadi teu akur jeung dulur. Justru urang ngaji teh ngarah akur jeung dulur, ngarah akur jeung tatangga, ngarah akur jeung papada muslim. Ulah jadi kalakah pasea, jadi teu akur jeung dulur. Naudzubillah min dzalik. Wala syaikhun zanin, demi Allah tidak akan mendapatkan wanginya surga orang yang sudah tua lalu dia berzina. Geus kolot teu eling keneh wae. Geus kolat masih kada teu eling keneh kalakah lacur. Waliyadzubillah min dzalik. Wala jarun izarahu khuyala, dan demi Allah tidak akan mendapatkan wanginya surga orang yang jarun, yang memanjangkan, anu malerkeun, anu ngagusurkeun izarahu akan sarungnya khuyala karena sombong. Itu innamal kibriya'u lillahi rabbil alamin. Itunya jadi kasararea diajar sararea urang diajar sae ka ibu Rama, ya, nu araya kene muliakeun itu, cintai mereka, hargai mereka, ya, apa keinginan mereka yang memang dibenarkan oleh agama perjuangkan oleh kita, keinginan mereka yang diridhai oleh Allah perjuangkan oleh kita semua agar kita mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Ilal marji wal